And then we did Robert Twin Jones a dwi'n neud level 1 gwaith coed yn coleg Miran Dwyfer dog ella. Dwi wedi penderfynu dod i coleg achos pan o'n i'n ysgol i'n dod yma un diwrnod yr wsos ac o'n i'n neud bach o bob dim, o'n i'n neud gwaith coed, plastro, gwaith bricks a mae gwaith coed really wedi sefyll allan i fi, so dyna pan dwi'n dod yma i ddysgu mwy am y cwrs a i ddilyn yn had. Nes i mynd i fewn i competition a mae ges i gyntaf hwnna ac hwnna'n regionals o hwnna. A wan dwi'n mynd i rownd derfynol yn De Cymru. Dwi wedi mwynhau gwaith llaw yn y gweithi yn y cwrs yma a hefyd dwi wedi mwynhau dod i dosbarth a di dysgu pethau dwi'n mynd i fod angen nes ymlaen ac dwi wedi mwynhau pobl yn dod fewn fatha Makita a Festool yn dysgu fi mwy am y tools dwi'n mynd i fod yn iwsio nes ymlaen yn mwy di. Mae coleg wedi codi'n hyder i yn ofnadwy pam dwi ers dwi dod yma. Dwi'n gallu sefyll mwy ar yn haid yn hun. Dwi'n gallu mynd fewn i lefydd a dwi'n gallu deseidio beth dros yn hun heb gorfod dibynnu ar rywun arall. Ers oedd yn coleg hefyd dwi wedi gwneud mwy o ffrindiau. Dwi'n bwriadu yn ymlaen i wneud self-employed i gallu sefyll ar yn haid yn hun. Dwi'n gobeithio wneud hynna ar ôl level 2 a level 3 site carpentry. A fyddai'n erbyn hynna fyddai'n qualified i wneud o'n hun. Mae'r students yn dofynnu mis Medi ydy i ddod i wneud beth maen nhw eisiau wneud, i bydio fod yn ofn, i ddod i'r coleg i wneud a neith coleg godi hyder iddyn nhw. A fe gyd ymwneud ymlaen i wneud i fod yn hapus a wneud beth maen nhw eisiau wneud. Mae'r tutoriad yn y coleg yn adderchog, maen nhw'n mor helpful efo chi. Os ydych chi angen help rhywbryd am y cwrs neu tu allan y cwrs, maen nhw o hyd yna i chi a maen nhw'n trin chi'n adderchog. A mae'r facility yn coleg yn ardderchog hefyd. Mae bob dim yma i chi, wbeth ych chi angen, maen nhw yma. A dwi'n hapus iawn o bob dim yma. Mae i chi.